Haut geet eng engagéiert Campagne un en Enn, d'Gemengewalen. Et ass ganz wichteg, wat an eise Gemenge geschitt an et ass ganz wichteg, do Impulser ze ginn, wéi mär dat och elo déi lescht Woche gemaach hunn a wéi mer et och ausserhalb vun de Wale maachen. Oft stelle mer fest, dass eis Ideeën och hire Wee fannen an zur Ëmsetzung kommen, och wann et net ëmmer esou schnell geet, wéi mär wëllen. Mee mär bleiwen drun a mär kréien oft, gi mer bestätegt doranner. Mär sinn, dofir bleiwe mer engagéiert a wäerten och elo bei den nationale Wahlen mat där nämmlechten Engagement drun halen, dru schaffen, dass am Logement, dass an der Aarbechtszäit, dass bei den Aarbechtskonditiounen, dass bei dem Konsum vun Energie, dass mer iwwerall do déi Léisungen endlech kréien, déi mer brauchen an déi mär zënter enger Zäitche froen. Mir hunn do och nëmmen d'Wahlen als Mëttel, mee och d'Aktiounen. Mir hate virun engem Joer de Programme d'urgence logement virgestallt. Mir hunn dëst Joer zum Ulass vum eejäregen Anniversaire vun deem Programm Aktioune gemaach an all de Gemengen. An domadder hu mer vill ugestouss an dat hale mer oprecht a mär bleiwe motivéiert, och elo no dëser Campagne an déi nächst Campagne iwwerzegoen. déi Richtung do weider ze schaffen a mir zielen op Iech fir mat dobäi ze sinn, net nëmme bei Wahlen, mee och an de soziale Beweegungen, an den Demoen, déi um Terrain lafen, fir d'Rechter vun de Leit. Zesumme kënne mer nach vill erreechen. Dofir kommt op eis Internetsäit, mellt Iech bei eis als Member oder einfach fir op déi nächst Versammlung ze kommen, matzeschaffen an enger Sektioun, awer och d'Engagement weider an de Beweegungen. Zesumme kréie mer dat hin fir eng sozial an ökologesch Zukunft.